فيها تري سامبل غربت رحت الغربه ما قدرتش. حليم الفكير 25 ans chef d'entreprise dans l'événementiel. نحكي لك هادية سي بتيت انيكدوت. لو جور تاع الديبار تاعي رايح في الايروبار وكنت ماركي في لافيش تاع لاباف. دورت راسي هكذا شفت مامير وخويا يبكيو في زوج. عاود دورت راسي ديريكت قلت لا ما لازمش تبكي ما لازمش تبكي تما تقعد قادر. ومن بعد قلت بون انا مسلم هادي سي سور، انا الجيريان سي سور، انا نولي سي سور. خدمت بزاف عفايس سورتو في الغربه خدمتهم كاع. خدمتهم كاع سيرفر في ماكدونالد، اجون ايموبيلي، بعت القهوه بورتا بورت، درتهم كاع. ما كانش حاجه اللي تسمع على بالي كنت قادر نربح فيها نصيب وما درتهاش. كنت ديكلونشات فيا في الغربه واحد الباتريوتيزم ما يجيك غير لها فات. كي تكون بعيد اللي تفهمها. خو تروح نعطيك اكزومبل، تروح لالمان تشوف الترقان تاع الالمان لافي اللي طول خلاص كلش مريقل. واش راك دير؟ كاسكو طا ريغلي ما عندك ما تريغلي خو. هنا كي تجي تشوف يا خو مجميع عفسه ما تعجبكش سقمها. او سي كوم سا كجاجي اون فيت. كي نشوف حاجه ما تعجبنيش ولا راني حاب ندير حاجه ما كانش فران اللي راح يحبسني. وعلاش رحت باسكو جيتي ديسو اون بروميير فوا. Il y a des Algériens qui ne vivent pas comme les Algériens, ils sont au-dessus des lois, au-dessus de tout le monde. Quand j'étais au lycée par exemple, كنت نقرا avec ولاد فلان ولاد فلتان et كنت نشوف عفسه خو كلش سهل لهم. Principalement هذاك الوقت العفسه اللي كانت تقيسني بزاف c'était les voyages ou les vacances. تاع يلحق جوان كل يوم تروح تمشي في اجيب فيلو مع صحابك ايتو سي نوت بروغرام. مي حبيبنا وجد فاليزا ومقلع لاسبانيا. ما كيعاود يولي من لي فاكونس يحكي لك لي فاكونس تاعو درت كدا ودرت كدا ودرت كدا. توا تي لا شغل تجيك اون فرستراسيون تجيك عفسه هكذا. اي جو فوايي كو بور او سيتي بوكو بلو فاسيل. لا في تاع التقليعه تاعي لا في كنت خدام سيرفر في بيتزيريا هنايا. Par contre, d'autres personnes, les canaux frontourage taï, c'était tellement facile. Et en fait, il avait le choix. Non, t'as pas le choix. C'est le peu de trucs les تقدر ديرو كتخبش عليه بزاف. Mais après, il y avait un point qui était très important, c'est que les cartes يتبدلوا. Parce que c'est plus la même chose. لها ما عندكش معرفات اللي عندك لهنا، ما عندكش بابا، ما عندكش ماما، ما حتى واحد هي انترفيني عليك. لها سي انت وهذا بس. فرنسا j'ai animé mes premières conférences. فرنسا j'étais très jeune. Parce que ما عنديش double nationalité ولا. J'avais 21 ans, j'avais déjà ouvert mon entreprise في فرنسا. Le réseau maghrébin et tout, donc ils essayaient de me mettre en avant. J'ai animé ma première conférence thématique. Donc qui خرجت من la conférence, c'était une fierté. Parce que j'avais, je sais pas, 500 chefs d'entreprise en face de moi, ils étaient tous confirmés, des années d'expérience et tout. Et qui كملت en fait mon pitch, نادو صفقولي. J'étais très content. Mais كي خرجت, juste après ça, je voulais عاود تهبط direct, je suis libre. وعلاش parce que j'avais personne avec qui partager. Je voulais avoir mon père, ma mère qui soit fiers de التربية تاعهم, de شغل الشقا اللي شقاوه. C'était un petit peu هذاك هو le résultat. Et ne pas partager ça, c'était un petit peu difficile. Donc, ça n'avait pas vraiment de valeur. La valeur de la chose, c'est qu'il te partage. Oui, et là, il y a de la valeur. J'ai décidé que نجي لهنا وحاجة ما تحبسني. شغل كسا سوا حيط تجبل بنادم ديناصور كيما حبيت خو. تجيب لي واش حبيت احنا ناكلو نعضو ندحسو مي ماكش حتحبسني. C'est comme ça et pas autrement. C'est un parcours طويل fait 11 km et tu as 33 obstacles, peut-être des fois plus, des fois moins, mais tu as des obstacles sur ce chemin-là. Et c'est ça l'état d'esprit en fait. L'idée que j'ai envie de partager à travers le Renoir, c'est ça. C'est un parcours, des obstacles, l'objectif حاجة كملوا برك. C'est pas la peine de louer le deuxième, troisième, c'est pas une compétition. L'objectif c'est de finir juste le parcours. C'était mon besoin. J'avais besoin
de vivre un événement هكذا هنايا. Et je me suis posé une question. يا خو est-ce que راك تستنى كاش واحد يديرها ولا ديرها نتايا؟ J'ai décidé de le faire هنايا tout simplement. Et كي تخرج من الغنوايا l'état d'esprit تاعك يقعد un moment. En fait il faut le garder. Mais يقعد un moment تاع خو حاجه ما حتحبسني. Parce que أنا كملت غنوايا. Parce que أنا كملت كاع les obstacles هذوك. Et personnellement je représente les obstacles par les obstacles que je rencontre au quotidien, que ça soit في الخدمة, في la bureaucratie. Mais alhamdoulilah jusqu'à aujourd'hui. Gars, les obstacles, les tlaquena béhom, on les a surmontés, on les a pas surmontés, on les a détruits. Ceux qu'on n'a pas détruits, très oui, arrête. Il y a une génération, j'aimerais bien aussi que nous on laisse notre trace. L'empreinte de la génération, j'aimerais bien que tu aies. On a des exemples qui font bizarre. 2009 qualification de la Coupe du Monde. صاحبي اسكو حسيت واش كان برا؟ اسكو شفت بلاد كومبلي تقلبت كاع فرحانين خو السراقين ولاو ما يسرقوش بلاد ما يتبلاوهمش باسكو علاش ديباساو هاد العفسه الفرحه هذيك ديباسات كاع هاد لي باريير لي طابو العقدات اللي عندنا وكان ما شفتهاش والله نقول لك نعلبوها نريح في الخارج ما نجيش بصح خو شفتها بعيني ما قدرش نقول لك يا ما تيكزيستيش ولا امبوسيبل زاير تصلح يا خو كان تصلح بوندون دوك لي 15 جور والله جو سي كو تقدر تصلح افي باسكو هذاك لي طا ديسبري هذيك الفرحه اللي كنا بها لو كان تكون في قلب وفراش كل واحد كنا الله هانيه. دونك يا اون فراز اللي يقولوا ما راناش نقولوا بلادنا ما عطاتناش رانا نقولوا علاش ما خلاتناش نمدوا لها ها واش مازال ما فهمناش. La phrase, elle m'a marqué, vraiment, elle m'a marqué parce que je me disais, ça sonne et tout, je suis à 13. Quand tu dis, ouais, en fait, c'est un petit peu ça le problème, c'est que je m'en fous, je suis bizarre, elle m'a donné énormément. Mais laissez-moi faire, laissez-nous faire. Quand je dis laissez-nous faire, c'est laisser cette jeunesse s'exprimer. T'as des talents partout, vraiment, t'as du talent. Un rêve, c'est que mes enfants vivent heureux ici, en Algérie. Ça, c'est mon rêve. Et je me battrai pour ça. Je ferai des pieds et des mains jusqu'au dernier souffle. Mais madame Biacho qui كبروا لهنا, l'état d'esprit اللي كنا نحكوا عليه من قبل, يكونوا يعيشوه لهنا. Et ça, c'est mon rêve ultime. جدي كان فلاح في ترابه مرتاح يشرب الماء من البير ويتكى في ظل الكرمة ياكل في الصيف يلهى طون ليفير